Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Tau peb hnub no ces tsis khoom los saum YouTube no li lawm. Hnub no mus xauj liaj ces mus cais kwj hoob liaj na, lawv peb tug ntses, cais kwj hoob liaj na. Mus xauj liaj pem liaj ces cais kwj hoob liaj. Kav nqa lub thiab tuaj nchuav. Wb mus cais kwj hoob pem liaj ces lawv ib co ntses no na. Pais xauj liaj ces tsis nco qab nqa xov tooj pais na, ces pais cais ntses ces tsis laib xov tooj thaij. Ua cov qab ko los los av, muab dej yaug mas, muab dej yaug ua thoob mas. Tau peb tug li no na, pais cais ces kuj muaj khauj khaum thiab, muaj khauj khaum thiab muaj ntses dawb, ntses qav ruas coob kawg thiab na. Ua khauj khaum tais koj tes na. Muab thau los mas. Khauj khaum tais tes nws. Ces tau peb tug li no na, ces yuav muab tseev, nyuam qhuav nqa los txog ntua no xwb. Ces muab hliv lub thiab no ces yuav muab qais na. Ua txhom los txhom los tsuag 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 dhia pab pawg pais lawm. Nqa dej tuaj hliv no thiab mas. Niam, pais nqa rab riam tuaj niam meb tseev ntses pais. Ua koj rab riam, koj rab riam kuv tsis pom. Nyob hauv tsev hauv txeej hauv ne. Ua tas kuv twb phua dib hauv tsev koj ne. Ua yog hliv dej rau ces ntses pam qav ruam dhia zawv tawm xwb. Ua ces caum koj. Txhob hliv ntau, hliv ntau ntses tawm tas os. Cov ciaj ciaj no ces khiav khiav dhia tas zog ces yuav muab xaiv pov tom lub thoob na. Txhom los. Cov niag ntses qav ruam no mas ciaj ciaj mas dhia dhia tawm tas zog na. Cov taub hau txhij vuv no ces yog tib co ntses qav ruam nkaus. Cov no ib txhia lawv hu ua pam qav no, cov no lawv hu ua ntses pam qav. Kuv ces kuv hu ua ntses qav ruam no cov no. Koj muab khauj khaum ko tais nws tes nws ntshai na. Txhom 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 pais puag thaum tav su, noj su tag ces pais xyuas liaj ces pais cais niag me nyuam kwj hoob liaj ces dej nqhuab ces no mam li txhom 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 tsam no twb lig na. Ces twb 4 moos. Dau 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 txhom. Khuv xim kawg tsis nqa xov tooj pais thaij tsis laib thaum kuv txhom txhom cov ntses no rau nej sawv daws nrog kuv saib na. Txhom tus ntawm koj lawm. No mam li los thaij hauv tsev no xwb. Rau pais ces lub xov tooj roj tag ces lub xov tooj xaj cia ces tsis nqa xov tooj pais. Kawg ib chim tsaus ntuj mas haus xwb, kav tsij muab lauj kaub los ua mov twb lig os. Ua mov thiaj laib mov noj. Tsuav kom tsawb Maiv ne, kom Maiv los tsuav mas. Ho tsis li los nrhiav Maiv los ua mov ua hmo pais. Maiv mus sij hawm twg os? Ntshai npaum koj los kov ua tsi. Muab cov niag qav ruam no xaiv tawm kom tag tso mam li phais cov niag me nyuam ntses dawb no. Rau qhov tias cov niag no mas nws pheej dhia tawm dhia keej ces nws pheej dhia tawm dhia tawm ces yuav muab cov niag no xaiv tawm kom tag tso. Yuav muab tseev na, muab tseev ces yuav muab hau noj. Peb noj ke na. Cov niag me nyuam ntses me me li no xwb tab sis mas Ntev ntev mas noj ib zaug ces kuj qab qab thiab. Li zom zaws xwb. Cas qw nrov luaj ne, nws ko ces nws ko tais tais tes nws ko na. Ua tsov tom no qw nrov tshaj plaws ne. Nyob zoo na, yuav tseev cov yawm ntses no. Txhom lawm ib co yawm ntses no ces yuav muab tseev ua hmo na. Me me aiv ces tseev ces yuav muab lub taub hau no tu tawm. Muab taub hau no tu pov tseg thiaj zoo noj.